na. Koj lawm peb mus txog pem no los mus txog nrad. Koj ne, tuaj nrad, tuaj nrad thiab. Kuv xav mas peb mus txog pem no. Los, es koj tsis muaj ntses thiab tsis muaj noog pem no thiaj muaj dua no kuv xav. Mus nrad kuv mus pem xwb. Koj tsis yog kev xwb. Pem no xwb. Pem no. Yog pem mus tsis taus li ces muaj yawg nqa yog. Nqa, tshav kub kub thiab yog mus tsis tau laj tos, muaj yawg nqa mus. Rau qhov yawg qeeb dhau yog. Qeeb dhau laj tos os. Kuv yug los poob phav yog ntej peb no yus muaj ib tug nqa kuv li, vaj no neb ob tug npawg nqa kuv mas zoo nyob tas tsis nrog li, ti nkaus tej taub hau mus tawg nkaus ko taw li. Zoo nyob mus no ces peb nyiam pab kuv npawg. Npawg, koj tas nqa yawg ces tsis nug nqa kuv yog. Nqa kuv, kuv twb hais. Kuv nqa kuv. Koj tias tshiab tshiab koj ces nqa kuv. Koj tias dav. Dav twb zoo nkauj. Wb tuaj ua si hnub no tshav kub kub thiab tus, zaum no ua si tham teb no tes os. Ntawd, dab tsi ho lawv hais tias koj tus txiv muaj koj nrauj ne, puas muaj tiag no na? Los, zoo siab tau ntsib koj yom. Ua li kuv los pug pem Meskas los ces tsis paub leej twg thiab ces los ntsib koj ces nrog koj tham tab sis mas ces tsam muab yog hluas nraug zoo ces nej cov hluas nraug cem nej thiab ho xav pem thiab, los muab peb cov Hmoob Meskas no ntaus xwb os. Los, tab sis nej puas tau pom lawv qhov movie As Leev thiab Ntxeb lawv los sib ntaus tom Xeev Khuam, Yoob Yum yog Hmoob Meskas los pem Meskas los tham cov ntxhais Nplog nyob rau teb chaws no ne. Los, kuv li cas los kav liam yom, thov kom yog lawv thiab txhob yog wb yom. Koj puas xav hauv koj lub siab koj xav cas xwb? Koj puas xav tias yog wb sib tham ntawd mus koj puas xav mus kuv no? Los, yog li ntawd, yog li, ces los txog nej teb chaws no, nej hais lus qab zib lawm. Es wb twb so ib pliag no ces yog koj tsis xav cas no mus thaij duab ob peb daim duab, hnub twg kuv rov qab es thiaj nqa tau mus saib tso yom. Yog hais tias kom koj tuaj, tuaj saib pom lawv sib hlub npaum li ntawd, tej ib teg mas txawm lug tiag. Thiaj khav mas. Ua li xwb os, tuaj nram no, haj yam mob siab ne. Laib, ntxim hlub tiag tiag. Dab tsi ne yom? Muaj zaum sib tham ib pliag tsam peb mus tsev yom, peb mus tsev thiab yom. Hais tias nej teb chaws Nplog no tshav mas kub li kub sov li sov xwb yom. Ntawd na. Ntawd, ua si hnub no sab sab thiab thiab, rau koj hais tias yog koj tsis muaj twg koj nrauj koj tus kwv tiag no ces, koj muaj siab tiag no ces koj nyob koj tau siab tub thiab, koj maj mus ces koj txav qab los koj tseem nyob no ces, thiaj li cov dag, cov neeg tsis nthuav cov zoo nkauj nej mas kuv xav tias ntshe cov no no ces tej dag ne. Tiag, tiag li. Qhov kom tau yog neeg tej dag na, qhov kom neeg loj loj los lawv ib yam li, lawv kuj yog loj loj ntawd, qhov tias neeg teb chaws no los qhov koj ib leeg thiab ntawd thiab. Tiag, yog tias dag kuv, hnub kuv rov qab los yog koj dag kuv koj phem tib nyuag no na. Yog li ntawd no koj qhia kuv tas yom, yog koj nyiam kuv tiag no yom. Neb ob tug ntawm ko pom tas neb ua dab tsi ntawd pom tas sav? Koj los qhov twg los? Koj los qhov twg los no? Kuv los Mes Kas teb lawm. Nej cov Hmoob Mes Kas ntawm ko na, txij xyoo 2002 los na nej mas muab cov hluas nkauj mas mob hnub nyoog 15 xyoo ua tag nrho li. Nej cia peb cov Hmoob Nplog kheev qub li kheev qub, zaum no xyoo 2020 no los nej tseem los xyuas cov poj nrauj poj ntsuam no thiab si, nej cia peb cov Hmoob Nplog kheev qub tas li xwb. Nej cov tseeb muag Hmoob Mes Kas ko, ua cas nej mag ntau a? Hmoob Mes Kas muab plhu tiag, Hmoob Mes Kas no txaus xab pub pub los, los cov Hmoob Nplog no tsis tham peb los. Cov tsis npaj tsis qab los thiab mas mob peb siab heev peb ntau no. Yog kawg mas rau qhov tias Hmoob Mes Kas mas nab tsho nyav ne yom, hluas nkauj nyiam ne yom, lawv los ces lawv tab tham xwb na, cov hluas nkauj mos tab tham lawv ces peb muab ntaus kiag yog. Yog, cov kwv tij, kuv hais no rau nej na, kuv hais no rau nej, peb yog Hmoob ib yam xwb, peb yuav tsum sib hlub. Nej tuaj txog tim peb, nej tuaj tham peb tej hluas nkauj, tej poj nrauj poj ntsuam los peb yeej tsis xav li cas, tab sis cas hnub no kuv los txog rau lub teb chaws Nplog na, nej cov Hmoob Nplog yeej muaj haib lub phem ua li. Nej tsuas coj lub siab qub puag thaum xyoo 75, siab me me xwb na, ib qho qho npav ntaus npav tua xwb. Ua li no peb Hmoob thiaj tsis muaj teb chaws. Kuv tham no nej, kuv twb yuav rov qab na, kaum tawm hnub no kuv rov qab rau qhov tias tam sim no muaj cov kab mob phem no ntau heev lawm, neeg tuag heev, kuv twb yuav rov qab ces kuv hais no rau nej na, ib ntsis peb mus sib tham. Peb yog Hmoob na, peb yog tib tsob Hmoob, tib haiv Hmoob los tom Suav los xwb, peb txhob hais cov lus phem, peb xaiv cov lus zoo los hais ua ntej no cov kwv tij na. Tso. cov ib ntsis peb mam mus sib tham puag pem cov hab npuv fej thiab cov hab uas noj zaub noj mov qhov lus kem hu nkauj ua si pem, nej thiaj paub tias peb cov Hmoob Mes Kas no siab zoo npaum li cas thiab peb cov Hmoob Mes Kas no hlub nej cov Hmoob Nplog npaum li cas thiab na. Xav paub tiag, yuav mus ces tseem mus ntag, tseem tham ntag ho. Tham li ntag ntag. Yuav mus tham ces tseem mus rau qhov tias peb nyob rooj teb no peb tsis tau nrog Hmoob Mes Kas mus qhov twg li thiab, yog ces koj yuav mus tham no ces pais kuj pais. Ua zoo ces peb cia zoo. Tos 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 tos, ntxawm, yog li ntawd ces kuv tham rau koj na, es koj mus tsev na, rau qhov tias kuv nrog cov kwv tij no mus sib tham ib pliag tso lawv npau taws heev lawm. Ntshe yog koj cov hluas nraug los cas, koj tias koj tsis muaj tab sis mas tsim no zoo nkaus li ho muaj tuaj lawm no ces ntshai lawv thiab tsam lawv ntaus thiab ces kuv nrog lawv sib tham tso koj mus tsev na, es muaj li cas los ib chim kuv mam los ntsib koj dua. Wb twb tau xov tooj ces mam sib hu yam ntxawm yom. Ua ntawd yom, mus cov phooj ywg. Peb pais noj hauv tiaj, zoo los koj, nej zoo los koj. Kuv zoo los. Tab yog peb muab ntaus qhov peb noj os. Yog, qhov peb tsis muab ntaus, qhov peb noj thiaj zoo os. Twb nej tias peb yog Hmoob ib yam, txawm kuv los tham neb cov hluas nkauj los nej txhob ua heev. Yog koj siab zoo mus koj mas, hnub mas rov qab los dua. Txij hnub no tod mas Hmoob Mes Kas thiab Hmoob Nplog yuav tsum ua phooj ywg lawm. Kuv rau nej hais tias, kuv rau nej hais tias, ib teg qhov peb pes tsawg mas? Ua teb chaws no ib tag yog 5000 kis xwb yog. Ua, kuv los tim Mes Kas los kuv twb nqa tus ntau 5000, kuv ya them tau los. Nyiaj Nplog mas nws yog 5000, yog tias mas nws tsawg tsawg, nws tsis zoo li nyiaj Mes Kas 5000. Ntau yog nyiaj Mes Kas mas 5000 mas yog 8 lab os. Li ntawd puas yog? Yog li ntawd no 100 peb noj puas tas? 100 noj tsis tas. Puas yog? Ua li ntawd kom lawv tuav qaub thiab ua qhov peb noj. Tso los ua no nej na. Txij hnub no mus peb ua phooj ywg na. Kuv mus Mes Kas, thiab hnub no kuv rov qab Mes Kas kuv mus nrhiav cov pog laus tid rau nej tham na. Na. Mas peb yuav tsum ua phooj ywg, peb tsum sib hlub. Peb yog Hmoob peb nyob qhov twg los yuav tsum sib hlub na. Yog zoo li puas tas es peb nyob nrad koj cem kuv mas nej cem kuv, kuv muaj cem nrad na phooj ywg. Tsis paub zoo cem laij xwb, qhov tsis li cas na. Txij no mus peb sib hlub na. No yog no mam no, nim tsis pub thiab cas nim ces tham. No mas qab yog, peb cov no ua yog tas las, tas qab mas, ua tas qab os. Tag ho, koj tas os, koj nim hais tuaj li os. Yog, koj tas qab ces yog, koj li koj tas no rau uas lawv hais tias niag tshuaj los yog lawm. Yog, cab pa lub tas ntuav, qab npluam qab npluam. Yog li mas no tshaj qhov me hais tias ua tes xwb yog. Cov no cas nws yog le le ntxov khiav khiav dawb dawb, no tuag yog cov no na ne. Tuag koj li os, muab nqa yuav los ces no tuag koj li a. Tuag nte, koj niam laib tham lub li cas ne, laib tham laib tham. Qab tiag yog, tus no dua mas tiag yog. Peb muab Hmoob Mes Kas ntaus peb laib no tiag. Tuag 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 os, ua ke ua twb npawg a. Noj li koj yog noj koj, noj, noj li koj noj laib ntau yom. Npaj mas noj koj noj yom. Los tiag, los tiag. tag rau yog. Ua no kom tus nyog no yog. Tsua ntawd ua ntau kawg noj thiab. Noj tsua thiab los. Sim thiab da mog. Lus tsua kuv yus tau yus noj noj, tsua ib zaug no, tau noj thiab no yog. Hais kawg yog. Hais kawg yog. Neb tso peb laij no yog. Ua ntau no. Noj noj tas, tas li mas, noj tas mas, noj mis tas mas, ua li mas.